hari umwe mwibuza abantu gushishikara agasenga indwi imwe iyindi agahagarika ngo ago yarushe narambiwe aho nasengeye. Hari igihe tubaho mu buzima ugasanga twarasenze twaragize gute mugabo ari ikindi gihe bidusaba Shalom, ndabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Yesu aganze imitima yanyu. Turabaye ikaze biganiro cyawe CANAAN TV. Turabashimiye cyane uburyo muramukurikirana bino biganiro mukabisangiza nabandi. Umwami Yesu abaheze umugisha. Dusenge. Data mu izina rya Kristo Yesu, kaze uganiriza imitima yacu. Yesaya yaranditse ijambo ryiza aravuga ngo kuko imvura na sherege bigo bigatosisi ntibisubireyo, niko ni ijambo warungitse litazosubirayo ridashikanye ico waritumye. Dawudi arandika ijambo ryiza aravuga ngo izina ryawe hamwe n'ijambo ryawe ngo warabidugije ubirutisha ibindi bintu byose. Ubwira Yosuwa uramuya ngo azoririmbure ku murango no mwijoro niho ibiziwe bizogenda neza akagira amahirwe. Iri niyo jambo tugiye kwatura, tugiye kuvuga mwami. Uze uriherekeze. Yeremiya yaravuze ngo uri nyuma yaryo kugira ngo urishitse icobore kibicawe mu izina rya Yesu, amen. Ndashaka uyu munsi muri kino gitondo ndababuganiza ijambo rigufi cyane riri ku mutima wanje hejuru y'ubushobozi bw'ijambo. Haleluya. Reka dusome igitabo cya Samweli wa mbere. Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo dutangire ku murongo wa 12. Iri ni isengesho ry'umugore witwa Ana. Ana yaraturanye n'umugabo wiwe ntiyari bwararonka umwana, aragenda yaduga ishiro ukumwa gutasha akaja ku ishiru iminsi yose gusenga atwaye ishikanwa, ariko ico gihe yaratararonka umwana. Iri sengesho rero niryo nifuza ko dusangamwo ubushobozi bw'ijambo shaka ko tuganira namwe uyu munsi. Umurongo wa 12. Nuko akomeje atyo gusengera imbere y'Uhoraho, akomeje atyo. Haleluya. Akomeje atyo. Kiri ngaha reka ndaguhifuriza rino jambo. Imana isenyagura ikintu kikubuza gukomeza. Hari ikintu kudashishikara. Hari umwe mwibuza abantu gushishikara agasenga indwi imwe iyindi agahagarika ngo ago yarushe narambiwe aho nasengeye. Akomeza atyo arashishikara. Haleluya. Arashishikara kugeza aronse igisubizo ciwe. Nuko akomeza cyo gusengera imbere y'Uhoraho. Eli yitegereza umunwa wiwe kuko Hana yavugira mu mutima akubita umunwa gusa, ariko ijwi ryiwe rikumvika ijwi ryiwe ritumvikana. Nicyo cyatumye Eli yiyumvira ko aborewe. Nuko Eli aramubaza ati uzogeza he kwa muborewe? Genda uhebe iyo vino yawe. Eli yarabeshe amaso y'umubiri, ariko Ana ntabwo yari yaborewe. Ngo ariyo komantere nasomye kubera umubabaro ntiyari akibasha kuvuga amajambo, ngo yasengera mu mutima imbere y'Imana, ariko abwira Imana ngo Mana ndakeneye umwana w'umuhungu. Haleluya. Umurongo ntasomye haruguru yatanze isezerano navuga ngo Mana ni wa mumpu y'umwana w'umuhungu zamuzana nzamugutambira aze kuba hano. Imana yumva isengesho ryiwe. Umurongo wa 15. Ariko Hana aramwishura ati oyaye mwami wanje ndi umuntu yabonye amahano, nta vino nanyoye canke ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Haleluya. Sinaborewe, nta kintu na kimwe jambayeko, ariko nariko mbwira Imana umubabaro wanje, nariko mbwira Imana umubabaro wanje. Oh, haleluya. Umurongo wa 16. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Ntabwo ndi umuntu mubi, namye mvugana umubabaro, haleluya, undengeye. Maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro. Haleluya. Imana ya Israeli igwisho wayisavye. Haleluya. Reka ndakwifuriza rino jambo nawe.
Imana iguhe ico umaze igihe usaba. Ico umaze igihe usaba Imana ikiguhe. Ndakwifurije mu by'ukuri, ndakwifurije ko Imana yo kwishura nkuko yishuye Ana. Ana uyu muntu wari kumubwira ngo yaborewe, arahindura ijambo, aramubwira ngo haleluya Yesu, aramubwira ngo genda, aramubwira ijambo hano oh haleluya, aramubwira ngo maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro Imana ya Isiraheli iguhe ico wayisabye. Nawe aramwishura ati numpangaze njewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Hariho ikintu nize mu mutima wanje. Uyu mugore amaze kumva ijambo, amaze kubwibwa ijambo rivuga ngo genda uhoraho aguhangaze, Imana ya Isiraheli iguhe ico wayisabye. Nawe aramwishura ati numpangaze njewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Amen. Igihe twakiranye ijambo ry'Imana umutima ukunze, ikintu cya mbere rikora rirakuraho kwiraburanirwa mu mutima wacu, no mu maso hacu, no mu buzima bwacu. Imana ikuremera ijambo, ndatuye ijambo ku buzima bwawe, rikureho kwiraburanirwa mu buzima bwawe. Imana ya Isiraheli ikuremera ishimwe kiri yaremeye Ana. Ana yizera ijambo abwiwe, yaramubwiye ngo uhoraho aguhangaze, uhoraho aguhangaze. Amen. Umurongo wa 17. Maze Eli aramwishura ati nuko niwigira amahoro Imana ya Isiraheli iguhe ico wayisabye. Haleluya. Eli agisohora rino jambo, Ana ryakiranye umutima ukunze. Amen. Bavandimwe, muze mwakirana ijambo ry'Imana umutima ukunze, muze mwakirana ijambo ry'Imana umutima ukunze. Nawe aramwishura ati numpangaze njewe inshoreke yawe. Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwiraburanirwa ukundi. Amen. Yizeye ijambo abwiwe. Bwa mbere yari yamubwiye ngo waborewe, aramubwira ngo sinaborewe, ahubwo n'umubabaro mu mutima. Aramubwira rero genda uhoraho aguhe ico umutima wawe wifuza, ibintu bigira amahoro. Uwo mwanya uyu mugore yizeye ijambo. Haleluya. Yizeye ijambo abwiwe, kwiraburanirwa kumuva mu maso. Umugabo wiwe Elukana aramubwira ngo ingo dutahe, Imana yaduhaye isezerano ry'umwana w'umuhungu. Oh haleluya. Hari igihe tubaho mu buzima ugasanga twarasenze, twaragize gute, mugabo ari ikindi gihe bidusaba kuvuga, hari igihe bidusaba kwizera icyanditswe, ijambo twabwiwe. Bavandimwe, Imana iguha umutima wo kwakirana ijambo ry'Imana umutima ukunze. Iri jambo yabwiwe Ana niryo ryahinduye ubuzima bwiwe. Yaravuze ngo aryakirana umutima wizera. Haleluya. Kwiraburanirwa ntabwo kwaheze umunsi yabonye Samweli, ukwiraburanirwa kwaheze agicumvya ijambo ry'Imana. Umurongo wa 26 maze Hana aravuga ati mwami wanje indahiro ni wewe nyene, erega nije wa mugore nari mpagaze iruhande yawe. Mwami wanje nsaba uhoraho, uyu mwana niwe nasaba, kandi uhoraho yampaye ico nayisavye. Uhoraho gubicumaze igihe kirekire usaba, uhoraho ni baturemera ishimwe, uhoraho ni yampaye ico maze igihe kirekire nsaba. Isezerano yasezeranye yararishikanye. Yari yarabwiye Imana ngo numva umwana w'umuhungu Mana nzamuzana, nzomugutambira, nzomuzana mu ngoro yawe Mana. Oh haleluya. Ndamuzane nimara abe umuherezi, hano ishiro, ntazosora gutanga, ntazo umwana wanje, abandi bana nzobyara nibo bazoba abana banje. Ariko uyu haleluya aramuzana, aravuga ngo uyu ikintu cyo nasabye Uwiteka, uhoraho yambaye cyo nayisabye. Mureke ndababwire igice cya kabiri cyo mu gitabo cya Samweli wa mbere. Ana araririmba rero. Ana Imana imaze kumuheza umwana w'umuhungu, araririmba arashima Imana. Aravuga ngo maze Hana arasenga ati umutima wanje uvugiriza uhoraho impundu, ihembe ry'agakiza kanje nuhoraho, akanwa kanje kasamiye abansi banje, kuko nejejwe n'agakiza kiwe. Ntawera nk'uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu, ntawera nk'uhoraho.
kuko atayindi mana atariwe. Nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Haleluya! Nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Bavandimwe, mureke twizere ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo rifise ububasha bwo kuturemera ryashimwe ryarindi, ya magufwa yumye yumva ijambo ry'Imana. Ndangiriza mu gitabo cya Ezekiyeli. Amagufwa yumye ntazayumva amarira, amagufwa yumye ntazayumva amajambo yo kwitoga, amagufwa yumye azayumva ijambo ry'Imana. Ana yarariho mu buzima bwo gusenga, yaragezeho ku rugezo atavuga amajambo kubera umubabaro w'umutima, ariko era mubwiye ijambo ngo uhora waguhangaze, ngo iryo jambo ryakirana umutima ukunze. Haleluya! Ngo kwiraburaniwa kuva mu maso muri uwo mwanya abwiwe iryo jambo. Amagufwa yumye tugomba kuyabwira ijambo ry'Imana kandi akumva. Haleluya! Ubuzima bwose urimo ndashaka uprofetize, ubwire ayo magufwa yumye, uyabwire ngo dufite Imana ishoboye, Imana izirema ishimwe. Ndangiriza mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 37 umurongo wa 3. Umurongo wa 3 nawusinye mu gitondo urashibisha cyane. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbega aya magufwa yoshobora kuba mazima? Ndishura nti, mwami uhoraho ni wowe wobimenya. Arongera arambarira ati, vugira kuri aya magufwa uyabarira uti, nimwe yemwe amagufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Amagufwa yumye azayumva ijambo ry'Uhoraho. Amagufwa yumye azayumva ijambo ry'Uhoraho. Ubuzima bwa Ana bwari bumaze imyaka myinshi bukeneye umwana w'umuhungu, bwabwiwe ijambo rimwe rya Eli yavuze ngo Uhoraho aguhangaze, Uhoraho agwica umugazi iminsi y'isaba. Haleluya! Ubuzima bwe burahinduka. Ikintu cyose gisa n'icumye mu buzima bwawe, reka tukibwire ibyanditswe byera, tukibwire ijambo ry'Imana. Hano Ezekiyeli yavuze ngo arongera arambarira ati, vugira kuri ayo magufwa uyabarira uti, yemwe mwa magufwa yumye nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Haleluya! Uku ni kumwami Uhoraho abariye aya magufwa ati, erega shira impwemu muri mwebwe nuko muri abazima. Ikintu cyose kizacumva ijambo ry'Imana, ikintu cyose gihumeka kizacumva ijambo ry'Imana. Ndakwifurije, ndagusengera ngo Imana ikuzuze, Imana iguhe umutima wizera ibyanditswe, wizera ijambo ry'Imana. Yaravuze ijambo ry'Imana Yeremiya, aravuga ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. Amagufwa yumye azayumva ijambo ry'Imana. Niba uri mu buzima busa n'ubwumye, mu bugaragwa budasenga, ubugaragwa budasoma ijambo ry'Imana, ubugaragwa buri hirya no hino, ndakwifurije, ndagusengera ngo ubwire ubwo buzima bwawe, buhanurire, ububwire ngo iki ni igihe cyane cyo kuvyuka, iki ni igihe cyane cyo kubaka ubusabane bwanje n'Imana. Ubugaragwa bwose urimo bubwire ijambo ry'Imana. Twizeye Imana. Haleluya! Twizeye Imana izikuranye imyanya n'ibihe. Reka nsome ijambo muri Yesaya. Muri Yesaya 41 umurongo wa 18. Haravuga ngo, nzoziburura inzuzi mu mpinga y'imisozi y'uruharambuga n'amasoko hagati mu myonga. Ubugaragwa nzobuhindura ikidengere cy'amazi, n'igihugu cumye nzogihindura imbizi z'amazi. Ngo niyo mana twizeye. Mu bugaragwa nzobuhindura imbizi z'amazi. Igihugu cumye, igihugu cy'ubutayu, ahantu hatamera, nzohagwishiriza imvura. Oh, haleluya! Nzogwishiriza imvura. Umurongo wa 20 muri Yesaya aravuga ngo 41:20 akavuga ngo, kugira ngo barabe, bamenye, bitegereze, batahurire hamwe yuko ukuboko k'Uhoraho ariko gukoze ivyo, kandi Uwera w'Abisiraheli ari we yabigize gute, yabiremye. Barabe, bitegereze, bavugire hamwe ngo n'Uhoraho yakoze ibi. Imana igushoboze kugira umutima wizera ijambo ry'Imana. Amagufwa yumye azayumva ijambo akaba mazima. Ana nta kindi kintu yararindiriye. Eli yamubwiye ijambo rimwe, ubuzima bwiwe burahinduka, ukwirabunanirwa kuva mu maso yiwe. Oh, haleluya! Yesaya yavuze ngo niwuzuziburura inzuzi mu mpinga y'umusozi w'uruharambuga, ahantu hatari ibyatsi, ahantu mu butayu, Imana izihamereza inzuzi. Imana izitembesha inzuzi mu butayu. Abantu bakarabira hamwe ngo bakitegereza, ngo bakavuga ijambo ngo nta wundi wakoze biriya atari Uhoraho. Uhoraho akuremere ishimwe. Uhoraho akuremere ishimwe. Uhoraho agwica wari umaze imyaka myinshi usengera. Ana amaze guhabwa Samweli yaraje aravuga ngo, Uhoraho we, icyo nasabye nico wampaye. Uhoraho yampaye ico namusabye.
Yesu abahezagire, Yesu abahe umugisha mwinshi, Yesu abaremere ishimwe. Muri iyi ndwi Yesu abaremere ishimwe. Uyu munsi wakire rino jambo rihindure ubuzima bwawe. Reka dusenge. Data, turagushimiye ko waduhaye ijambo ryawe. Iryo jambo niryo duhagazeho mwami. Ndasengeye umuntu wese wumvirije buno butumwa bwiza, umutwaro amaranye imyaka myinshi, Mana umwishure, umuremere ishimwe Mana. Umuremere ishimwe nk'iri jambo wabwiye ahantu ubuzima bwe burahinduka. Amagufwa yumye mu buzima bwiwe, ari mu buzima bw'imwemu, ari mu buzima busanzwe Mana, aho amagufwa yumye ndayabwiye ijambo ry'Imana ngo abe masima. Urakoze Mana, icubahiro amashimwe akugarukire mu izina rya Yesu mwami wacu, amen.